सीखने से अधिक हम पाएंगे, but very valuable. Young, dynamic, energetic leader borok nugwi belai kha tongthogo. Tei khoroksa tini Thai boxing rinai rok hai, ahai ahai khe jeba bo swprak kha. Mwchang Udoy Reang, bini boktitani style kintu onekta boxing rimani hai khe rwkha bo tini. Je thangsa ma tongnai, bono bo belai belai hambai. Tei hambai maya phano chini ex MLA wngkha tabuk. I know him personally, very lovely brother. Takhuk Brishaketu no ang belai hambai yapharo for his sacrifice, bo se sacrifice ni Tripura rajyo o MLA rok bisingo thansa no hamjagwi first sacrifice rwkha Takhuk Brishaketu. Bini bagwi yapharo. Hambai yapharo chini Rajesh Babu no hai 2006 ni simi MA B.Ed khlaijak bo Tripura rajyo o wansa Tiprasa miliwi bekar list o senior ni bo 2 nombor list o tongmani. Kintu bo chakri khlaiwi tini porjonto dophani bagwi agi keram tongo, tak bohok bukjagwi thangkha, bo tal bo himwi tongo, bini bagwi bo yapha sok khe. Hambai ma yapharo chini mwchang Taposh Debbarma, Khogesh Debbarma, tei chini khoroksa kisa bo tota phano kintu bini bwkha onek kaham hai. YTF ni district president Hironmoy Debbarma mani bono yapha khok karo bwkha khub kaham ni. Mo successful program chini mo youth rok top to bottom borok jodi samung tangya khe rang puisa khoros khaimano nwng thangwi BJP ni sale BJP no Assam bari o 2 koti khoros khai program khaidi je borok manya hai se. Chwng thansani phan bai chwng bwswk rang khoros khaikha. Small amount bai tini hall chakya phataro se projector rwui tinini program no chwng live ma khlai oro. Norok warriors no belai belai pai khlai hambai maya bai. Chwng uananani kwrwi tinini moncho chwng Tripura rajyoni a borok rokno chwng husiar rwna muchungo. Jara Greater Tipraland ni slai Greater Unity ni kok sawi dophano oroi poroi phwnangna nai tongo. Nwng se BJP ni moncho o aswkna jaga manya kho, nwng dophano bo Greater Unity o tlangnai. YTF TWF jobab ma rwnai. Phainai election o Assam bari hai seat o chwng BJP hai party no 2 koti ya 200 koti borok khoros khaito, challenge rwnani borok borok ama kaka. Omo hai khe tini YTF rok Tripura rajyo gwnangwi protyek jagao Runel Debbarma and his company, norokni netritwo o jubok rokni bwthwio teibo hor phwnangwi ma rwnai. A horno bolong walwng sara Bharatborsho khamriwi Modi bai tongna nangnai Greater Tipraland na bagwi Tripura o hai. NC Bubagra, tini norok nukhna. Bubagrano bui sao, tam khaimannai bo, bwrwi se mokol tengliya Bubagrano, CRPF suja tini hinjak ano bwrwi tongnai. Bwrwi ma khoroksa aswk kolok, amslai bo logo. Ang bini gana hini hiniya, tam tam bo bara hinjagwi kiriwa, lachiwa. A borok rok, borok tini Tripura rajyo o Greater Tipraland tubui maya hinwi sao. Kintu Bubagra tini Agartala ni rajpotho chini 10,000 bwrwi bai khaprubui proman khaiya Greater Tipraland khainai. And I am telling, I am Animesh Debbarma, I am telling in front of the camera, tini BJP ni tabor tabor neta Bubagrani appointment ma laio, je Tripura o thwngmani phaikhe thwnglaio. Aro punya munya bo parani aswkno se moncho Puila hai khe bwchai naikha. Yakung ruaijak, mung ruaijak, mung ruaijak, ahai khe waisa bwchai naikha hai khe. Aphuru se sao bubagrano je Greater Tipraland twi maya. Chwng 19 ta thansa tongkha hwnkhe 2023 ni election ni bisingo Tripura o constitutional solution phainai. Chwng thansa tongnai tabuk. Tini ang belai tongthok. Mwchang twi Reang hai borok bo borok phai. Chwng hoda alada alada wngmano. Kebo chwng keha wngmano. Kuno hoda chwng kaisa wngmano. Kintu kaisa bai keha abo thansa no. Jokhon keha no chwng mani mana hanai, jokhon chwng kaisa no bo mani na hanai, abo se thansa phainai. A dophani tumungnai Tipra dopha, Bharat borshoni sobcheye boro dopha wngkha hai. Norok uansuk de man, chini ari no chwngam swkgwi ses khlai kha. Chini o ha-o haching Takhuk Brishoketu samani, Takhuk Brishoketu chwng hai puspun boktwita riya phano. Twrwk twrwk khai kintu bini abo chwkap phen khammani hai se. Puila twrwk twrwk khai khammo, last bwkhak se hoknai nuknai hai se. Ha? Takhuk Brishoketu haching saka, chini mai khlaini mai buini yaktwi tangwi phainai. Chini bisingtwi se chini mai khlaini mai ma phainai. Chini mukhyamantri mangnai, chini montri sabha mangnai. A chobani bumung se Greater Tipraland. Chwng abo tongwi se choba khlainai. Obo nangmani kok sakha. Tini chwngno baknani bagwi kebo kebo sao, "Are, Reang to alada. Reang er loge Debbarma mile na, nwng sabo? Nwng sabo jachai khainai? Nini Jamatia sanai, Jamatia loge to Reang mile na." Takhuk chwng amtwi khai ta thwngjak si jai. Borok chwngno thwngmang, thwngmang, bakmang, bakmang, tini chwng Reang rokbo sawai. Reang montri riya oro puila hai. Ses porjonto consolation prize hisabe Prem Kumar Reang no 5 mas bagwi montri khaikha. Bo ki nayok cinema ni Anil Kapoor hai khe samung tangchina? Ha? Hopung sambo khamung bai samung tangbo 5 mas o kebo dophani unnoti khlai maya. Chwng ma sisanai, Tipra dophano chwng kwrak khe ma tisanai, keha bo chini no, khemo bo chini no, khaimo bo chini no, chwng Tipra hinwi chwng ma bwchanai. Chwng bokta thangdi, sikam rok, chini Tripura border ni paro sikam rok, I am telling about the sikam. 100 bochor age sikam rok pudri swgwi Ingrej borok ekdom apel hai kwchak kwchak no thokna hinwi waisa baino kalai kotoro somri rwgwi chakha hinwi sikam rok. Tini theke 100 bochor age. A sikam rok se tini rajyo dokhol khaiwi Mizoram swnam singkha. Ar jodi 14 lokho Tiprasa thansa tongkhai, chwngno Greater Tipraland tubui manai. যারা বলছে Greater Tipraland সম্ভব হবে না, আমি আপনাদের বলছি, 2 লক্ষ মানুষকে নিয়ে ইস্ট টাইমোর একটা রাষ্ট্র গঠন করেছে, একটা রাষ্ট্র swnamkha borok. Ar 14 lokho Tiprasa obossoi ekta Greater Tipraland state swnam mannai, jodi chwng thansa tongkhai. Tini chwng nugo, BJP chwngno painani kok sao. Modi ji, आपको तो बार बार याद आता है मुझे, सिर्फ खरीदने के बाद। भाइयों बहनों, चलिए हम सब मिल करके देश को आगे बढ़ाएंगे। भाइयों बहनों, आगे नहीं बढ़ रहा है। Tamkhlai Modi ni BJP sudu paina naio. Chini ek ek jon MDC ni dam 7-8 koti taka pokha borok. Kintu 2-3 mas try khaibo, ekjon MDC 7 koti taka rang kebo naharliya, dophano se torjak sio, Modi ni rang no khajago chini MDC. Ang khwnao, Modi ni PM office o salaibo, Tripura Tiprasa rok tamo bai khai se. 7 koti taka porjonto bedogwi naikha, Ulta BJP ni MDC rok se rang bai se Tipra Motha o jogdan khaicho. Abo bwtwi wngya Tiprasa rok. Modi ji, Tiprasa kobor ho gaya, pagal ho gaya. Ek hi demand chini, Greater Tipraland hona hai, bas. Abo simi chini dabi. Abo bai kobor. Hongso Kumar Tripura ni kok no muitu tongo. Kok khe kwtal kha. Hongso no sal de ani nwng aswk bubagra ni kobor kobor kok saka. Dada, uklogo sini suchi yorwi tongo sadi sadi hinwi hai. Gaba ma saka ble je Bangalore se koila khoni nuk tongkha bo. Greater Tipraland manya, bubagra twi manya. 3 mas nangya Hongso Kumar Tripura BJP ni suchi yorjakmano norwi bo saka, BJP no saka, "BJP, jhooth mat bolo, Bangalore mein koila khani nahi hai, koila khani Meghalaya se, ar bubagra Greater Tipraland tubunai, ang aro se thangnai," hinwi. Hongso Kumar Tripura phaima pore le chini Purbo Mohon Babu bo tongthokjak ya. Bo bo sakha le thwinano age Jisu ano khoma khlaikla, ano phiro phaijao, Maniram Babu. Ang ajibon ancholik dol khai phaikha. ADC ni bagwi andolon khaikha, ang Purbo Mohon Tripura. Tabuk thwimani age Jisu nini kok thaisa ma sainai, ang dophani bagwi ang BJP yakarwi ang Tipra Motha join khaikha, sudu Greater Tipraland ni bagwi. Tini tamo nukha tawaisa, Dhananjay Tripura tawaisa IPFT yakarwi, IPFT dol sak chalokba, ombo sanai. Ha? Rok jotono sini mai. Bo chalok khagi, saka Greater Tipraland, Mama Suhel song boro asukjak hai, Jiten song boro asukjak. Chini Takhuk Brishoketu boro muni ano nai tong hai. Kong khai NC Debbarma boro khobor hai. Khobordar ano swi musuk khinai rok mani kok ya hai, jatai hai. Kothai kothai swi musuk dan le. Nwng ano swi hinba borok tongnai, nwng ano musuk hinba borok tongnai. Karon sotyo kok sanai. Tam khai kabo? Ano sajuk kuwa sikoro phaimani. Chini joto kwbang cherai khoroksa sao, "O mama, Tipraland te 5 din pore khe phainani tongkha." Bahai Tipraland phainai, Delhi thangwi IPFT rok dorna rimani, Ambassa jora sokphaikha bo hinte hinte. 5 din pore khe phainai, ha phaikha. 5 bosor paikha, ha phaikha. Ha? Ses porjonto koyek din age, miyani koyek din age, Bharat ni Rashtrapati Sommaniya Droupadi Murmu phaikani ekjon Tiprasa montri no moncho kwrwi muitu nai. Aboni bagwi bubagra sao, national party nahi chahiye, humko chhota chikon party ancholik dol chahiye, greater o Tipra Motha chwngna. Tam khala, dol kotor khaiwi wanjwi kok bai kok thaisa tongo. Raja ni kore muchigiri kolpona. Raja ni nogo thangwi juta sukwi kun lab kwrwi. Raja ni nogo thangwi minimum munsi tei montri na nangnai. Ha? Wansang kobo tongle. Raja ni kore muchigiri kolpona. Bubagra bai sao. Sonia Gandhi ni nogo, Modi ni nogo ang muchigiri lab kwrwi. Boron jang Tipra rok leader chairman wngnai ang. Tini tangwi appointment mas. Kuno din chini Hosom pujo no raja rok bai chaima jaga. CPM emon ekta party, Maharaja ni singhason no nongkhorwi Maharaj ni birudde kok sawi CPM party Tripura o 35 bosor rajotwo khaikha. Kintu chini Bubagra Pradyut Bikram Manikya Maharaj, I salute you. Tangwi khaidama? Ei prothombar CPM ni neta, Tripura ni secretary, sompadok mondoli ni jini sompadok, Comrade Jitendra Chaudhary thangwi Raj Singhason ma khulumkha taklai. Ebong Bubagra amo sao, जो मेरे पिताजी ने नहीं कर पाया, वो हमने करके दिखाया। Abo wngkha Pradyut Bikram Manikya. je kok samani, abono kok tatal hwnwi borok rok khai bumani bohokni achai phano munusu jogoto achaiya hwnna. Aborok simi se Bubagrano sao, Greater Tipraland twi maya. Abo chwng aborokno sao. A borokno bwskango wairok Greater Tipraland tubui phaimani ulo norokno tamo khainai hinwi sa. Norokno ki borok hisabe treat khainai? Na misip hisabe kotra kwkhwi thumwi mol sonai norok bai hinwi sa. Ha? Ma swngnai a borok. Takhuk, tini dopha kwbangma dike kebengjak. Kha bulaijak joto borok. Tamni bagwi aro thangbo accident wngo, bujago, aro bo kwrwi khati bwthar twlangjago, aro bo rape khaijago. Oro chini dopha tini thansa tongna nango. Chwng justice maya, warriors rokno pogwi da thangde. Motilal Kaitheng bwtharjakmani tini bo justice manya. Biswajit Debbarma fireman bwtharjakmani tini porjonto justice manya kho. Din dahare lamao musuk swi kokno bui bwtharma hai Biswajit Debbarma bwtharjakha. Ar chwng sao, 3-4 mas ulo jokhon Tipra Motha statehood ni bisingtwi power mannai, Dharmendra ni kaisa dialogue tongo, "कुत्तों चुन चुन के मारूंगा" hai. Biswajit Debbarma, Motilal Kaitheng, Bindulal Chakmano butharnai rokno चुन चुन के सजा देंगे, Tipra Motha चुन चुन के सजा देंगे। Chwng yakar glak hai khe. Pogwi da thangmo hai khe. Jodi khun khai tongkhe, rajyo yakarwi khartong borok. Chwng hasteo haphango achukma age, rajyo yakarwi khartong. Notoba din dahare punishment kaya ka ai borok. Dopha thansa tongdi, thansa tongkhe chwng joto kichu khai mano. Tini 10 lokkho Mizo rok borok ekta rajyo twi mukhyamantri twi achugwi tongo. Chwng 14 lokkho Tiprasa rok chwng thansa khe tongkhe borok slai teibo kaham chwng khlai mano. Tini dino ang khusi wngo, YTF ang sana muchungo. Mithun Debbarma, Rubao Mister India, World Tourism 2022, international level o thangna bagwi Mister India select wngkha. Wansa bwrwi rok, sikla bwrwi rok hinwi, wansa sikla chwla rok, AC twi thwimani chini norok hai se. Tipra rok muya sawi, o NIT ganani dumbbell se pai maya, bumani rwsani kwcham bwsa chap chabwi khai biyam khai se, Mister India wngkha hai se. Omono chwng sao chini ari rok tini kirijago. Ekmatro thansani bagwi, chwng thansa khainani bagwi. Chini bwrwi naithok nukjagwi phaikha tabuk. Bubar Debbarma bo khoroksa naithokjwk competition ni. Wansarok achai phuru chini, Lakme waisa phulo, ha? Pond's waisa phulo, sana ki ui sutwi u hului de waisa phulo. Tiki dia chini Bubar Debbarma song bwskang bai khe. Asol bwrwi naithok khe Tiprajwk bai khe. Tabuk chini dopha kasai phaimani jora. America thang porimani jora. Agi khai Agartala bwsa bhorti khainai khai Tiprasarok wansano swngo. Chini pura sikon borok khai chekrini kuno master, kuno sikkito swngnai, kuno jotinda. আমার ছেলেরে ভর্তি করমু আগরতলা, hotel খরচ di mangnango, ARTC bara di mangnango, swtwinani puisa nangkha, bonto mano bai. Ha? Kintu Tiprasarok tabuk, Tiprasa jat ya, Tiprasa jat bini saka, YouTube o tula siko bazar se to aswino, bo university kaham tong, twi chong pori wai je. Omono no thansa, mo thansa no chwng ma tongnai, bo thansa chwng ma sinai. Ma sanai, chini kok no chwng teibo ma kwrwnglainai. Thajik rumi kok khaino sana nang belai nangkha. Rwchapmung bai ya. Rwchapmung bai simiya, khorang bai khorang bo ma mansuklai. Reang samani kok bai, Debbarma Jamatia Kaitheng Molsom samani kok, kok no bo chwng ma mansulainai. Manjui chini Tipra rokni kaisa kok chwng sanai, abo wngwi Tipra rokni kok. Thansa ma tongnai tabuk. Hajiman nukha oro T. Tiffin bag hwnwi waisa waisa chair khali wngkha. Tamni wngkha ba bono use khai lab kwrwi. Bohok wngkha kaisa engine hai. Abo sob somoi manmani muchungo mothor. Ang agi chari tabuk hai se. Wak bahanni bekereng kwrwi sajak lwk morom rohormani khiti khaidi abo hai se. Aro bono hojom khlaiwi bekereng kuphung sa khiti khai se. Ha? O bohok wngkha abo engine nango. Abo engine hai se. Abo powder khlai se hai. Abo joto nino abo engine pakogwi tongkha kuno. Abo phungta kai, oxygen lai. Norok ang tei kok kolok sawi. Abo o engine no ahino mothorwi toniliya. Oro ekta tiffin ni bebostha tongo. Thasing chini working president Jiten Bhakto ani sara kai jolsa. Taratari thanglai mankhe baro engine bai kusugo khabar di mani lai se. Thanglai se. Tobe thasing Sohel Babu samani Tiprasa der chwng khlainai. Chini Khowai-o chwng chengranai, sodor thangnai, haste gwnangwi chwng khainai, a ter saripangni jora wngnai hai. Rwchapmung, musukmung, chamung, nwngmung soho dukan pat khlai chwng thansani Tiprasa ter chwng khlainai, November maso khlainai, Warriors December chini YTF ni norok wngkha youth, norokni o thansa norok aro mansu banai bodolno rajinani bagwi. Ang tei kwbang kok saya, mwswk kok sawino jotono paithaklai hambai rwui ani kokno mwthaksinai. Tipra dopha ayuk lokthung, Tipra motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.